Kunjamasipktasa? Dios pagara. Tatitun arunakap liyt'apxañäni. Hechos qillqata, capítulo 12, verso 1, ukawjata qallt'apxañäni. Uka urunakansti, rey Herodesaxa, Tatitun yaqhipa arkirinakaparuwa t'aqhisiyaña qalltäna. Jupasti Juanan jilapa Jacoboruxa espadampi jiwayayäna. Judionakat ukhama parlatapa uñjasinsti Herodesaxa Pedroru katuntayrakïna. Uka urunakansti jan levaduranan t'ant'a manq'aña fiesta urunakänwa. Pedroxa katuntasinxa Herodesaxa carcelaruwa uchantayi. Ukatsti Pedroxa pusi tama soldadonakampi uñjaskataynwa. Sapa tamasti pusi soldado utjarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipatwa markana nayraqatapan uñstayaña munäna. Ukhamawa Pedroxa carcelana soldadonakampi wali uñjataskäna. Ukampis Tatitur arkirinakapaxa Diosata oraciona jan inakt'asaw jupataki mayipxäna. Herodesasti qawqharutixa marka nayraqatar irpsun jiskän uka urunxa, Pedroxa pani soldadonaka taypinwa ikiskäna, cadenanakamp chinuntata, maynir soldadonakasti cárcel punkunrakwa uñjasipkäna. Uka urunsti akatjamatwa Tatitun angelapaxa Pedroruxa carcelan uñjatänwa, mä sapa qhanarakiwa, mä jach'a qhanarakiwa, ukanxa qhant'äna. Angelasti maysat juparu llamkt'asinxa ikiñat sartayi, ukatsti sarakiwa: Mäki sartam. Ukspachaw Pedrona amparanakapaxa chinuntat cadenanakaxa jarartayäna. Angelax sänwa: Jank'aki cinturonam chint'asim, wiskhums wiskhuntasirakим. Pedrosti uka arunakarjamawa luri, angelasti saskakïnwa: Isthapisim, ukatsti arkita. Ukspachaw Pedror angelax yaqhipa. Ukampisa jupaxa janiwa chiqätap amuykänti, jan ukatsti samkäkaspas ukham amuyäna. Nayrïr guardia, ukhamaraki payïr guardia pasasinsti, calle punkuxa, punkuru puripxi, punkusti ukspachawa jist'arti. Ukatwa jupanakaxa mistsuwayaraki. Ukata calle pasatatxa angelaxa sapakwa Pedrox jaytawayxäna. Ukspachaw Pedroxa amuyt'asi. Ukhamawa jiwasaxa, mä kunan walt'añanaks utjchi, ukax jiwasaxa Tatituna evangelio arunakapxa qhanañchañasawa. Kunjamasa akan uñist'ayistuwa, kunjamas Pedrox katuntata uñjasïna, ñach'antataraki. Juan Jacobo jupana jilapar jiwayatayna. Ukatxa Pedroruxa carcelaru carcelt'apxäna. Uka nayra uruxa, kunapachatix Diosax angelar khitix ukaxa, kun jiwasax janiw kun sisksnat, janiw ukhamäkit sasaxa. Diosaxa jiwasampïskiwa. Kunapachatixa Diosaxa ukhama jiwasaruxa jan walt'añanak pasaski, uñjaskarakistu, pero jiwasaxa kunats ukhamapach sasaw jiwasax sistan. Iyawsañ tuqin jakasinxa, sapa kutiwa, Tatituxa amparapampiw jiwasaru irpaskistu. Diosaxa, janisay jiwasa uñjañch puedkstana, pero jupax jakkir Diosiwa, sapüruw irnaqaski jiwasanakatakixa. Imistuwa, Ukatxa irparakistuwa khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaruxa. Cuando jiwkchisa jichhürunxa, Pedroxa jiwañatak katuntayatänwa. Kunjamasa Diosaxa uka jiwañat irpsunïn Pedroruxa. Ukat ukhamaw jiwasaruxa aka qillqatanakanx yaticharakistuxa. Diosaxa chiqpachansa jiwas taypins ukhamarakiw Diosax jakaskaraki. Kuna jan walt'añanaksa utjkixa, jupawa jiwasaruxa yanapt'ituxa. Janiw maynixa walpuni t'aqiskiti ukanakat mistsuñatakixa, Tatituw imxatt'askistu irpaskarakistuxa. Jiwasanakaxa Diospagarañasaw Tatiturux luräwinakapatxa. Ukham aka uraqin jakkasaxa, jiwasa jaqistanxay, ukham jaktanxa. Kunapachatix iglesiat pienstan ukaxa, aka Misión Buenas Nuevas ukatxa. Kunatsa Misión Buenas Nuevas sispachätanxa, aka uraqpachanxa, aka Tatitur arkirinakaxa, Tatit Jesusaxa jiwas layku jiwatayna, ukaw chiqaxa. Jiwasaxa arknaqats uñjastana, llakitas t'aqhis sarnaqstan ukaxa, Tatitun arunakapanx sistu jiwasaruxa. Diosaxa jiwasarux jakañ waxt'askistuxa, uka wali muspkañaxa. Nayas jakäwixansa uka pachparakiwa. Awisaxa jan walt'añanak, jan atipkañanakaw nayarux pasitänxa. Nayaxa walpuni Diosarux Diospagätxa. Kunürutixa nax cuartel sarkta ukaxa, uküruxa tantacht'atasipkayätanwa Dego uksa tuqina. Cuartelanax sarañaxänwa. Ukaxa 1954 uka maranxa, las 2-kama, ukaxa, ukan puriñ munayätxa 12-kama. Wali jayankänapï. Uka juk'amp chikurut pasatäxänwa. Uka misionerosa ukapachaxa, khitis autonïpki ukanakaxa, apxarawapxän jaqinakarux, narux jupanaka apapxitäna. Ukatxa, uka carroxa, manqha kama mantantawayixa. Arum tuqiruxa, mayni jawsanitu. Chiqat jumax autoruxa, jutta autota sasaw jiskt'apxit. Jumax millonariotati sitänwa, autun kunarakïtatasa, jupanakxa amuyapxänankaspas ukham, Diospagara sasaw nax saraktxa. Ukat kun sitänsa. Ukapachaxa, uka jupax sitänwa 15.000 wones uknaruxa paguita sitänwa. Janiw utjkitut sayät, ukatxa 8-ru iraqtayäna. Ukat sapüru jan utjkitänti. 8.000-atxa 3.000-aru iraqtayäna. Nan janiw utjkitänti qullqix jupar churañataki. Nax cuartelar sañataki janiw na mä centavonïkayätsa. Nayaxa Tatitun waxt'äwipampikiw jakayätxa. Nayax servicio militar uksankaskayätwa. Nayaxa mä sello utjañapa cuartelanxa sitänwa. 60 yuanes ukhaniyañaxänwa, pero nanx 40-kïtänawa. Ukatxa, 10.000 wones ukhamänwa. Ukatxa 8.000, 5.000, ukharux 3.000 iraqitänxa. Qawqhas utjtam sitänwa. Janiw utjkitut 20 ukhamakiw sasaw sista. Kunapachatix nax cuartel sarkä ukxa. Ukaxa Champalí uksa markankayätwa. Janiw jupanakax Biblianïkänti. Ukat altuwa Biblia, ukat encomiendat apayasinta, kunapachatix cuartelar jutt ukaxa. Ukat qawqhanitasa sasaw situ. 30 ukhakiw sasaw sista. Ukat larusïnwa. Juma wal amukt'aktaway sitänwa. Ukatxa Vanguardia uksar apayam situ, Dios pagara saw sistxa. Ukat mistsunwayxta. Kunapachati mistsunt ukaxa. Ukat 312558, Oxxo par, jumax saratawa. Gunchu. Ukaxa markankänwa. Uka jakawina jakayatan ukax Diosaxa narux irpitänwa. Wali muspkañarakïnwa. Nayaxa jumanakar sapxirisma. Ukatsti, ukaxa, sellox lurasiyäta, ukampiw nax sarawaytxa. Sapa armaw nayaxa, t'ant'x manq'apuniriyätwa. Cuartelanxa, Degonxa. Sonson John, jupaw ukankaskäna. Mä amigon nayanxa. Ukaxa, nayax 18-yät numeroxax, jupasti 19-nwa. Wali amigopxayätwa. Sapa arumawa manq'apxirït t'ant'a. Wal qullq apanitayn jupaxa. Ukat jikisipta Oxxo par sasaw narux jakxatt'itu. Ukat amigopxayät jupampix. Cuartel taypinx wal amigopunipxayätwa. Jakawixanxa. Janiw natakix kunas aliqak jutkänti, Diosatpin natakix jutänxa. Ukatxa, a veces sarakirït, akaruw evangeliox tukusi, akaruw nayan arunak qhanañchañas tukusix sarakirït uksa. Tatit nayraqatanxa, wal Dios pagat nayaxa. Jiwasaxa, Tatitux jakaskchixaya. Jupaxa jakasawa irnaqixa. Ukax Hechos capítulo 2 ukanxa. Uka urunakansti rey Herodesaxa, Tatitun yaqhipa arkirinakaru t'aqhisiyañ qalltäna. Jupasti Juanan jilapa Jacoboruxa espadampi jiwayayäna. Judionakat ukhama walitap uñjasinxa, Herodesaxa Pedroruxa katuntayarakïnwa. Markaxa kusisitänwa. Pedrorusti katjapxänwa, jiwayañ amtapxäna. Arumanthiw Pedrorux jiwayañän saw jupanakax amtapxäna. Pedrox ikiskänwa. Angelasti, ukatxa, jaraphipäkixa, jall ukhat llamkt'äna angelax purisaxa. Pedroruxa anqäxaru irpsunïna, Pedrosti jaktarakïnwa. Nayasti, kunjamatixa Pedrorux jiwayañ munapkän, janiw ukhamax nayaruxa paskitaynti. Pero ukampisa Tatitux narux imapunitänwa. Kunapachatix nayaxa 15 sumski ukanxa, ukharuw nayarux mistsuñatakixa uskt'apxäna, janiw nayaxa urasapar puedkayäti mistsuniña. Ukat ukham sarkasaxa, Ukatxa mä seman paskatatawa utjäna. Jistat mä soldadoru, ukat mistuyaninxa, 52 urunakawa. Ukatxa nayax mistuniyätu, taqi maynitsa, juk'amp nayraw mistunxayätxa, cuartelatxa. Kunapachkamatix juma mistkätaxa, Tatitux yanapapuntamwa sapxitänwa. Diosaxa nayamp chikt'atapuniw jakaskänxa. Awisaxa, misioneronakaxa jupanakakiwa imasañ munapxixa. Maynitix amtix jupapach imasiñxa, ukaxa, janiwa Diosax imkistu ukampixa mayakïkaspati. Diosa imistuxa, ukaw juk'amp sumaxa. Ay, utjiw t'aqhisiña, wali jan walt'añanaka, kunaskpasaya, Tatitun amparapaxa, jiwasamp chikt'atapiniw irpaskistu, jupaw yanaparakistuxa. Kunapachati uk uñjtan ukaxa, ukat Tatituruxa, walipiniw Dios pagartanxa, jan jupäkaspax kunarak kiristätxa, sistanpi. Jichhüruxa, ukatxa, iglesianxa, coroxa munaskakïnwa cantaña, kuna ukhak sasaw sistxa. Coroxa, paya sänwa, mayak sasaw sista, chiqpachansa. Ukatxa, jupanaka q'uchupki ukas wali sumarakipï. Janiw coroxa cantkaspat arunaka qhanañchañarakichix sasaw sistxa. Nayaxa, cantaskakiw jumax jan predicxamsa, ni ukas askïkarakiti. Tatitun wawanakapaxa, kunayman jan walinak awisax pastanxa. Diosax siemprepuni yanapt'istu jiwasaruxa, yanapt'istu, ch'amanchistu. Ukatxa wal Tatiturux Dios pagartan ukanak uñjtan ukaxa. Kunapachatina mistsuwayt ukaxa. Nay suyt'ayayätwa. Ukax 52 ur pasatatxa, ukur mistsutaxatxa, qhipa urunxa narux mistsuyanipxitänwa, oficialax nasitwa, jumasti walipin mistsurakïtasa sasaw sitäna. Mayniruxa mä phaxsikiw faltxi mistsuñatakixa. Janiw nax uka tiempons aliqaxki sarnaqañ puedkti. Nayasti, wali nayax Dios pagarayät Tatituru. Chiqpachapinsa mä jiskt'apxirisma. Jichhüruxa, jumanakax arsunipxam. Khititix jupapach imaski ukaxa, imaynitix jupapach imasi, o Diosa imki ukacha, kawkïris wali askixa, jumapach imasiña, o Diosa imkätam ukacha, Diosa ukaxaya. Jumanakaxa. Jumanakaxa, Diosamp imayasipxam, jan jumanak pachpati imasipxamti. Jumanakaxa, Diosarakis lurixa sapxchïtaxaya. Ukatxa, Diosax chiqpachapiniw, jakäwinakamanx luri ukxa amuyt'asxapxätaxa. Nayaxa iglesia de Canaán purkt ukhaxa, Canaánski ukaruxa, Diosaxa. Awisax jan walt'añanaka utjarakipï janiwanitixa. Jichhaxa, jumanakan jakäwinakamanxa. Maynix imasipï jupapachpa. Maynixa imatarakipï Tatitump irnaqatarakipï sarnaqixa. Tatitux wali suma jupaxa imixa. Yaqhipanakax sapxi jan iyawsañaxa utjkiti sasa. Jumanak pachpachakiw ukatxa ch'amanakamampi imasiñ munaptaxa. Ukat qalltan jumanakax janiw waljamäkti saptawa. Ukatxa aka uraqin jakkasaxa kunaymaninakapi utjixa. Tatitun amparapankañaw juk'amp sumaxa. Chiqpachapiniw Diosaxa imixa khititi jupar iyawskixa ukanakaruxa. Kunapachatix cuartela sarta ukhaxa, Diosaxa yanapt'istanwa, ch'amanchistanwa, wali muspkañänwa Tatitun yanapapaxa. Ukat arumaw wasay p'uxnax predikiriw sarta, wali arumaw jutxtxa, ukat Seúl markaru purxaraktxa. Campaña utjäna. Waljaniw iyawsapxarakïna juchat p'amp'achayasiñaruxa. Ukat nax walipuniw Dios pagartxa. Jilatanaka, kunapachatix walja jaqinakaxa muyuntaptam ukaxa, jan jumax uka chikämti, jan ukasti Tatitur kutkatxam, Tatitut katthapt'asxam. Maynixa Tatituruw iyawsañapaxa. Jumanakax jani, jumanakax lurä sapxamti. Mask'itanakat jumanakax katthapisisipkakim. Antutasipxätatixa, jan walt'añarukiw puripxasmaxa. Diosaxa, nayaxa kuna lurañaxasa, saw jiskt'asiptaxa. Diosaw jiwasatxa imxatt'askistuxa. Ukaxa muspkañawa. Ukatxa kunjams jaktana, usuntatätan janicha, jupax qullt'arakistuwa. Jupaxa janipuniw antutk'istuti. Jupaxa juchanakats p'amp'acharakistu. Ukaxa taqin kunas wali juk'amp jasakixa. Janisay jan wal sarapxäta, jan walt'añankapxäta ukaxa, Tatitur katt'ayapxam uka jan walt'añxa. Tatitur iyawsasaxa, jumanakaxa, Tatitun amparapankapxäta ukaxa, jumanakax ukham katt'ayat sarapxam, Tatitux yanapt'apxätamwa. Chiqpachapunixa, kunjams Tatitux askicht'ani uka jan walt'añamanxa, usuñansa kunapasaya. Ukatxa, ukanak ukham Tatitun yanapap uñjxapxäta ukaxa, jumanakax taqi kunanak juk'amp jach'anak jan walt'añanak katuyxapxätaxa, ukhamat, ukhamat yatiqtanxa, Tatituta katuqaña, yanapt'ayasiña, irpayasiña, y taqi ukanaka. Kunapachatix jan antutt'añpit Tatitu yanapt'asikitay, jumakistaxaya sañänixa, jupax chiqpachapuni yanapt'istuxa. Jupawa, ukhamaraksa oracionans mayxa, jumatawa sapürt'an churapxistax saraktansa, jumanakax orapxama, Tatitun parlapxama. Tatitu wali jumanakax taqi iyawsañampi, taqi chuymampi alkatt'apxamxa. Awisax manq'añs jan utjchiti, trabajos jan utjchiti. Ukatxa Tatitur mä iyawsañ uskt'añän mä fe ukaxa, jupax yanapt'apunisti, janiw antutkistaspati. Mä uruxa. Ukhama yaqhipax sapxaraktawa, nayax wali taykäxta, awkïxtwa, kunjamarakïna, jall ukhamanak lup'iptax, ¿no? Pero Tatitur katt'ayasipxam. Nayaxa kimsaqallq 10 jila maranïxtwa. Chiqpachapuniwa, kunapachatixa Diosar uñt'ktan ukaxa. Cuando, kunapachatix Herodesaxa, uka Juan jilapara Jacoborixa, espadampi jiwkatayatayna, ukatxa Pedroruxa katuntayarakitana, ukat katuntasaxa, carcelaru llawintay, ukatxa pusi soldadonakawa katuntat jupanakax ñach'antapxän, uka taypinkaskanwa. Ukaxa Pascua tiempon ukaxa, jan levaduran t'ant'a manq'añ urasanakänwa. Ukham sixaya. Ukatxa mä angelaxa jutasinxa, jupax ikiskänwa, cadenanakam ñach'antata, soldadonak taypina. Ukatsti, maysa ladutwa juparuxa llamkt'än angelaxa. Ukatxa wiskt'asim, ukhama, ukatxa, cinturonam chinuntasirakим sänwa. Ukhama uka pusi soldado taypitxa ipsuwän angelaxa. Mayampi, mayamp pasäna. Ukat Pedrox iyawsakiw pax saränxa. Ukhama wal jach'a punku utjäna carcelanxa. Ukax justupakiw, inach'us ni khit sist'arkän, justupakiw sist'artanïna. Ukat kunapachatï anqäxar mistsunitän ukaxa. Naruxa jiwayañataki amtapxchïnxa sänwa. Diosaxa qhispiyituwa. Ukatxa kawkhantix jupanakax wal urasipkänxa, Tatitut mayisipkänxa ukharuwa, jupaxa purïna. Tatitut jiwasar imistu ukhaxa. Tatitu imistu ukhaxa. Janiw khitis jiwas contrakaspati. Jiwasaxa aka uraqin jakkasaxa. Chiqpachansa. Amuyatatxa inas jani askjamäkchiti. Pero jumanakatix Tatitur katt'ayasipxäta jan walt'añäni, usuñäni, qullqi tuqi, trabajo, negocio, taqi kun Tatitur katt'ayapxäta ukaxa. Uka Diosaxa yanapt'apxätamwa. Kunapachatix uk uñjapxäta ukaxa, ukhaw amuyasipxätax chiqpachapunisa sasa. Tatituxa taqin oracionanakapa ist'aski. Kuna jan walt'ayanakansa parlxaytan Tatitur, jupar thaqtan, yanapt'ita sistan, jupaxa jank'akiw jiwasar yanapt'añatakixa. Kuna jan walt'ayanaksa Tatitur katt'ayañasawa. Wawarusa, esposorusa, taq kunaskpasay, problemamax kunaskpasay, jan walt'añamaxa Tatitur katt'ayañasawa. Kunapachatixa Tatitut katt'atäpxta jumanak ukhaxa, Diosaxa, ukatxa, janiw ukaxa amuyt'añjamäkiti, Tatitun luräwipaxa. Janiw jaqina yanapapjamäkiti, Tatitux wali ch'amaniwa, jiwasar yanapt'añatakixa. Jaqix ukham jakkasa aka uraqinxa, chiqa aynacht'apxa awki tuqiruru, tayka tuqiruru purt'xaparakix. Ukatxa, jumaxa awkix, taykax sapxarakchisti inas yaqhipax. Ya, ñuk'utaxa sanq'uxaraki, chiqpachapininax edadanixta. Chiqpachasa, naruxa, ukhampachas awkiktsa, Tatitux narux imaskituwa, taqi kunana. Wasuraxa, jiwananakax tantachasipxayät uka markanxa, arumakiw kutt'anipta, uka quinchun, uksarux sarawapxarakta, ukatxa Seúl markaru kutt'axaraktxa. Kunapachati Seúlar purt'txa, ukan ikta, ukaxa jichhaxa, domingo jichhaxa, ukatxa parlkarakiktwa Tatitun arupxa. Ukatxa Tatiturukiw taqi kuns maytxa ch'amamp churit sasaxa. Kunapachatix mä jan walt'añas utji ukhaxa, ukatxa Tatitu yanapt'itay, janiw iyawsañaxax utjkiti, pero juman yanapam suyt'a, jall ukham parlxayapxañamawa. Ukat ampara markatt'ayañ munt, uñjañ munta juman khuyapt'ayasiñama sañasaw jiwasaxa. Ukhamat jiwasaxa Tatitun yanapapx jikxatañänixa. Chiqpachansa, Tatitun uñjtanwa yanapapxa. Tatitun amparapankañaxa wali sumawa. Diosaxa, chiqpachasa, jiwasaruxa yanapt'istaniw jumarusa, khitinakas ist'asipkta, jumanakax iyawsañampi Tatitur katt'ayasipxam. Empresaskpas, familiaskpas, matrimoniospas, wawanak tuqitapansa, taqikuna. Ukat jumanakaxa Tatitun amparapar katt'ayapxam. Ukat ukham parlkasaxa. Maynitix jupapachak imasixa, mayni Diosawa juparuxa imaña ukaw wali askixa. Diosaxa familiapar imxatt'ixa, juparuxa imaskiwa y familiaparus imarakiwa. Uka iyawsañax utjañapa, ukhamaraki awkïkan taykäkan ukasa, juparakikiw, juparux imaskarakinixa. Kunjamti Diosax lurawayki ukhamarjama. Kunasa jan askïkixa. Yaqhipax sapxi, Tatitu yanapaskitan jall ukhamakirak sapxixa. Maynixa Tatitut kathapt'asiñapawa. Jichhüruxa jumanakar yaticht'asiksmaw taqi kawkhanit akankapta jupanakaru. Jumanakaxa ukhamäkasaxa inas aynacht'apchisma, aliqakipxasma ukaxa. Pero janiw Tatitumpi aynacht'añaw ukax kunäkis atipt'añaw ukaxiwa. Kunapachatix Tatitun amparapar katt'ayastan ukaxa, uk jumanakaxa, kunapachatix katt'ayasipxätaxa, uñjapxätawa Tatituxa, kunjams jumarux katxäsiptam ukxa. Tatitun amparapana katt'at sarnaqañaxa wali sumawa. Nayax aynacht'askäsaya, jan walt'añasay jutchinix natakixa, pero jumax nampiskstaxaya, jumampix utjakipuni atipt'añaxa, sasinaw arsuñasaxa. Tatitun amparapankañaxa wali sumawa. Inas jumanakaxa payacht'asiñas jutarakchisma, jan yanapkitan ukasti, inas sapxchisma. Niw ukhamäkiti. Narux yant'apxita. Tatitur yant'apxam. Kunapachatixa askicht'asinix taqikunaxa, ukkhaxa uñjapxätapi kunjamas Tatituxa. Taqi jan walt'añanakwa jupar katt'ayapxam. Y Tatituxa yanapt'apxätanwa, jumanakasti samaratakiw jakasipxätaxa. Walis askiwa. Nayan jakawixanxa. Nax Universidad Quinchun ukanxa. Jaqix tantacht'ataskänwa. Ukat mä abuelito utjän, mä awkisitux wali ust'ata. Ukatxa oración mayiriw jutitutu. Ukat nayax Tatitut mayta. Ukatxa qullt'aspa, y qullt'asitaynawa. Ukat wali askixänwa. Jupasti wali suma qullt'atäxänwa. Ukatxa uka wal parlakipasxapxatäna markanxa. Jumanakaxa. Maynixa kantiwa, oraski, janiw ukhamäkiti, iyawsañaw utjañapa. Tatitumpi parlapxam, aka wawaxaxa akhamawa, katt'ayam wawamaru. Mä siervomaspa jall ukhamaw sañamaxa. Tatitu, juman yanapama muntxa. Jupaw jilïr wawaxasa. Utaxanx kunsa, kunas machani. Ukat jiltxani. Ukax kunjamänisa. Jupax qhispiyasiñ katuqt'aspa, qhanañcharakispa. Ukatxa, jumax yaticht'arapitay jumar iyawsaña, jumar arkiri tukuñapa. Jumax yanapt'am. Ukat jumanax uñjax yanapam katuqan ukaxa, wawaxaxa, ukatxa. Ukat wawaxasti, jumar iyawsiri wawäniwa. Jumaxa wali ask lurätaxa, jumarukiw nayax khuyapt'ayasi misericordiamarux katt'ayta. Ukatxa nayaxa, jumat suyt'äxa. Kunapachatix wawaxaxa wali ust'ataspa. Wawaxas jani kayupax askikchispati. Akax hospitalankasktwa, Tatit jumaru katt'aysma, aka kayitups qullt'arapitay sasa, jall ukhamanak jumanakax mayipxañam, ukanakxa jumanak yatiqapxañamatakiw yatichapsmaxa. Tatitun amparaparukiw katt'aytaña sax walixa. Jumakiya askicht'am, jumaki wakt'ayam Tatitu sasina. Kun sañs munt ukampixa. Tatituxa jiwasamp chikt'ataskiwa. Obrapxa luriwa maynin jakäwipanxa. Iglesiar jutaskchi. Ukaxa kunayman jan walt'añ utjchi kunaskchisa. Yaqhipanakaxa, jan iyawsañax utjaptamti ukatpi, jan puedipktatixa katuqañxa. Tatitur jumanakax katt'ayasi, jupat suyt'apxam, jupar iyawsapxam, jupan ch'amapa suyt'apxam. Tatituru katuyañaxa wali askiwa, jupaxa chiqpachapuniw lurarakixa, kuntï munktan ukhamarjamxa. Tatituwa taqi kunsa luraskani. Tatituwa apoyaskani, juparu waytaskani, ch'amanchaskani. Chiqpachapuniw ukhamaski. Kunapachatix nayaxa a veces qullqi tuqitpi, nax pastoratpi, pastoräkasaxa, janiw qullqinïkta a veces. Janiw ukakitixa, kuntix jan walt'añ utji, kunjam, kutxa janiw yaqhatx maykti qullqxa. Pero nayaxa Tatiturukiwa taqi chuymaxamp, iyawsañaxamp, suyt'añaxamp, khuyapt'ayasiñapamp nax maytxa. Ukatxa, nax Kotonski uka markar purisaxa, wali manq'at awtjatayätwa. Nayaxa arunak qhanañchañatakiw wakicht'achkayäta. Ukatxa montañanjama uka jach'a qullunakat saraqsinkayäta. Ukatxa uñatatastxa, chhuxurt'anisa jall ukham amuyasiyäta. Ukat thakitxa saraqawaytwa. Ukat manq'at awtjataskix ukham saraqawasa thakitxa, uñjta, frutillanakax walt'ata phunitana, khitis yapuchaskaspa, jall ukhama. Diosaxa, ukxa uñist'aytäna. Ukxa manqha chiqaru mä jamas k'uchunkat achuskatayna. Ukat, janiw nax kawkhansa ukxa alaqak jupanax chhuxrañ puedkayät, jan ukasti, uka jamas k'uchu ukaru mä khataskayät, ukhana wali suma frutillanakaw achutaynaxa. Ukatxa walpuniw naxa manq't'asiwaytxa, ukax manq'at awtjatarux Tatitux manq'añ churitäna. Kunapachatix maynix iyawsañän sarnaqixa, Tatitut suyt'asixa, Tatituxa wakicht'iwa taqikuna. Jumanakaxa lurapxam, kunjämati qillqatanakan yatichkistuxa, ukhamarjam. Jumaxa uñjätawa Tatitun khuyapt'ayasiñapxa. Kunasa wali sumasay sarchïtam, janisay sum sarchïtam, jumaxa Tatituru katt'ayasiskam. Tatitux luraskaniwa. Ukhamatix Tatitur q'al enteropuni oracionans parlxayapta, thaqhapta ukaxa, Tatitux luriwa. Tatituruxa iyawsañasawa. Tatituxa jiwasaruxa luriwa kunapachatixa. May kuti, pay kuti, kunjämatix akax Tatitur iyawsirinakaxa, Diosatx oración jan inakt'asaw jupatak mayipxän sixaya, jall ukhamaw jiwasaxa orasiñasa. Tatitur parlxayañasa, thaqt'añasa, yanapt'itay sasixa, jupax lurapuniniwa. Janiw nayax p'inqaskayäti, Tatiturux mayiyätwa. Nayan jakäwix taypinsti, imitänwa, ch'amanchitänwa, yanapt'itänwa, irpitänwa. Jumanakaxa. Jumanakax Dios Padre saptawa. Jumanakaxa chiqpachapiniw ukax Dios Padre sapkta ukaxa, chiqpachapiniw ukxa iyawsañap mayipxañamaxa. Jumanakax uñjapxätawa, kunjamsa Tatitux jumarux yanapt'apxätam ukxa. Inas yaqhanak jumanakax sapxtan, iyawsañaw utjkiti, inamayjamaki amuyatax, janiw ukhamäkiti. Uka yaqhipanakax, ay, kamacht'arakis, kawkhats thaqtanirist, Tatitun sutipxarkayat mayt'asini, jall ukhamaw sarapta, janiwa, jumanakax suyt'apxañamakiw ukatxa, Tatitu wakicht'ani, purisinkaniwa. Nayaxa manq'at awtjayasiñax utjitänwa, pero nayaxa ukhampachaxa Tatitur alkatskakiyätwa. Tatituxa yant'apxita siwa arunakanxa. Tatituk yanapt'itpanax, yanapt'itay sasaw sañasax, taqi chuymasampi. Kunapachatix Tatitur wal iyawstanxa, ukham mayt'astan, jupar achikt'astan ukaxa, Tatituruk alkattan, juparukipin jumat katuqañ munt nayax jumay yanapt'it sañänixa, taqi chuymasampixa yanapt'istaniwa kullakanaka. Janiw nayax jaqit yanapap munkti, juman yanapap munta sasaw sañasaxa. Ukataw Tatituxa yanapt'apxätam, ukat yatiqapxät Tatitur katuyasiñxa. Jumanakaxa, uka iyawsañampixa, wali kusisitaw jakasipxätaxa. Inas jumanakan amuyunakamampik lurañ munapxsta. Ukhama, jumanakan amtäwinakamampi, lup'iwinakamampi, inas askichañ munapxsta kunanaksa. Janiw ukax ukhamäkaspati. Ukaxa jan iyawsañanakamax wali segurokit, ukhamaw jumanakax lup'iptaxa. Janiw lup'iwimanxa, ay, jan katuqkasti, jall ukhamanakaw utjixa, ukax pächasiñanakapi. Jumanakaxa, kunjamatix nax lurawayktxa, juparukipiniw mayiskayät, aun cuando kunasay kawkisay utjaskpan jupar alkatañax wali askipunïtaynawa. Nayaxa Tatit jumaru katt'ayasïma. Jumanakax kunjamti ukham iyawsañam lurapta ukaxa. Ukat jumanakaxa amuyasipxätaw kunjams Tatitux yanaptam ukxa. Jumanaka inasapta Tatitux jani yanapkituti sasa. Chiqachsa. Ukat jumanakax kunapachatix chiqpachapun Tatitux yanapapxätamxa, yanapt'askapunituw Tatitux sapxätaw jumanakaxa. Ukhamaw yatiqapxätaxa, Tatituru katt'ayasiñxa. Ukatxa maynix amuyunakapampiki lurañ muni, amtanakapampi ukhama. Jichhaxa, ukxa apanukupxam maysaru. Jichhasti katt'ayasxapxam taqi iyawsañapi Tatituru. Ankuan janisa walis jutkchinixa, jan ukatx payachasipxam, jan ukasti sasipkakim, Tatitur lurani sasina. Tatiturukiw nax katt'ayasix sasina. Kunapachatix mayni iyawski Tatitur ukaxa. Suyt'apxam, jan yaqha thakinak thaqhapxamti. Jumanak taypinxa Tatitu amparapäkapxam. Ukatxa, uñjapxätaw Tatitun obrapxa. Nayax Tatit juman amparamaru katt'ayta taqi akanakax paski ukanakxa, yanapt'itay sasaw sañasax jiwasax. Tatitur alkatañax wali askiwa. Tatitux yanapt'apxätamwa. Inas jumanakax jan Tatitur iyawsapkstati. Pero ukaxa, uka payachasinak apanukupxam. Chiqpachapuni Tatitur iyawsapxam. Mayipxam, iyawsañaxa nan jan utjmachit Tatit yanapt'itay sapxam, jupaw yanapt'apxätam. Amuyt'aptati. Wawaxaxa, ukhamaw jupax phaxsinxa, jupaxa, jupa trabajopan katuqti uksa amparamaru katt'aysma sasinaw sañasaxa. Kunapachatix Tatitur katt'aytanxa, taqi kunxa, Tatitu luraski, ukat jumanakax uñjapxarakïta. Maynixa urañapawa. Tatitux ist'askiwa jumanakana maystanakamxa. Ukhamatwa. Kunaspasaya jan walt'añanakaxa. Tatitur alkatañax wali askiwa. Tatitux yanapätamwa. Jan walt'añanaka, wali iyawsañampi, y kunapachati uñjapxäta yanapapxa, ukaxa iyawsañanakam juk'ampi jiltanixa, amuyt'aptati. Inas mä jan walt'aña puriristan, pero jan atipt'añjama. Nayax jani puedkat aka askichañxa, Tatituw yanapt'añapaxa, jall ukham jumanakax iyawsapxañama. Ukatxa, jisk'itatak qalltätax iyawsañampi katuqätaxa, ukham ukhamaw jumax iyawsañamax wal jiltawayixa. Nax wawaxa katt'aysmawa, jan walt'añanak puchaxana, yuqaxana, ukham katuyäma sasina jumax katt'ayätaxa. Jupaw luraskani, jupaw askicht'askani. Y Tatitun amparapar katt'ayapxätaxa, ukax jaqin lurañapaw uk maysar apanukupxäta, y Diosar katt'ayapxätaxa, jumanakax atipt'apxätawa. Kuns jumanakax qalltapxät parlañxa. Nayax oraskarakpi, Tatiturus parlxayaskarak, thaqhaskarak, janiw nar istkitut jall ukham inas sapxaraksta. Yaqhipaxa, jaqinakan uñjkixa nayrapampi ukhamak jakañ munapxixa, janiw Diosarux iyawsapkiti. Jumanakax jan aynacht'asipkam janiw ukax kunäkisa Tatitutakixa. Tatiturakiti katt'ayasipxätaxa, taqi kunasa askicht'atäniwa. Tatitur katt'ayasa jakañax wali askiwa. Janiw ukaxa mä jisk'a iyawsañampikix taqi kunapuni katt'ayañaxa wali askipuniwa. Tatitux irnaqiwa khitinakatixa jupar katt'ayaski ukanakatakixa. Inas ch'amächi yaqhipatakixa. Yaqhipasti, kunapachatix katuqki ukaxa, Tatitu narux yanapt'ituxa sasaw jach'at arsupxixa. Ukat ukhama uñjaptaxa, katuqapta ukaxa, jumanakax juk'amp juk'ampiw Tatitur katt'ayasxaptaxa. Taqi kunsa Tatituruxay katt'ayxapstaxa. Tatitu askipun yanapt'istaxa, Dios pagara sasaw saptaxa. Ukhamawa. Ist'apxama. Jumanakax munaptat Tatitun yanapap uñjaña. Jan iyawsañaxax utjkiti, jichhaxa yanapt'itay sapxañamawa, kunjams kamachiristsa. Nayaxa mä iyawsañan jaqiñ munta. Janinax nayan amtaxaruk jakañ munta, jan ukasti juman yanapapampiw jakañ munta sapxañamawa. Nayax juman bendicionam uñjañ munta sasina. Aka uraqankasaxa jumamp jakañ munta, jumaki yanapt'itax sañamawa. Nayaxa yatiqañ munta kunjams Tatituxa nar yanapit ukxa. Nayaxa Tatitur katt'ayastma jumay yanapt'itaxa. Tatitu, nayaxa awisaxa iyawsañaxax chhaqtañ muni, pero yanapt'itay saskañamaki jumaxa. Janiw Tatituxa maynirukitix yanapkani, jupax janiw akniri janiw walikiti, akiri waliskiti, jan ukasti yanapapax taqinitakiwa. Solamente iyawsañakiw utjañapa. Aka Jacobon jilap, Juan jupa jilaparu Jacoborux jiwayänwa sarakisa, ukatsti, ukatxa Pedroruxa carcelar katuntayarakïna, carcelaru uskuntarakïna, soldadonakam wali imantatäskänwa. Ukatxa, jupar Tatitur iyawsirinakaxa, ninakt'asa oración lurapxarakitayna Pedrotakixa. Ukatxa, taqi jaqinakaru uñacht'ayasaw jupaxa, munän jiwayaña o carcelar llawintaña. Ukat Pedrox katuntatänwa jiwayañataki. Janir jiwkipan mä ur phaltkipanxa, ukat soldadonak taypitwa, angelax jutasina, juparuxa irpsawayänxa. Uka urunakatsti, akatjamatwa Tatitun angelapaxa Pedror carcelan uñjasaxa mä jach'a qhanjamawa, ukanxa qhant'äna. Angelasti maysaxata juparu llamkt'änwa. Ikita sartayäna, ukat sarakïnwa, mäk sartam sasina. Ukspachaw Pedron amparanakapaxa, chinuta cadenanakax jarartatayna. Angelasti sänwa, cinturonam chinuntas wiskhums wiskt'asirakim sasa. Ukatawa Pedrompix mistawayäna. Guardiax ukhankän, ukatxa punkux ist'antatäskarakïnwa, justupaki punkux ist'artäna, ukhamaw mistsuwayän Pedroxa. Diosaxa Diosatakix janixay kunas ch'amäkchis, uka jach'a punksa, ina ch'usatak ist'artayänxa, ukhamaraki jumatakixa, ni kunas inas jan walt'añax utjchix, mä trámites utjchixa, jan puedstatixa, uk jikikiptayañxa, Tatituxa, uka punkunak sist'araniw jumatakixa. Wali fe, ukhamaniñamawa. Kunapachatix maynix iyawski Tatitur ukkhaxa, Tatitur iyawski, qullqitäpasa, Tatituxa. Ukatxa, sitix mä jaqiruxa, sañänix mayt'itay sas, awisasiñänixa, awisaxa, janiw utjkit sätamwa, pero Tatituruti mayïtaxa, juparu iyawsätaxa, ukaxa, Tatituxa, luraniwa, askicht'arakiniwa. Kunapachatix jan iyawsañ utji, jan jupar iyawstan, jan creektan ukaxa. Ukat jiwasakiwa muntanxa taqi kunsa wakt'ayañxa. Janiw jumanakaxa Tatitur katt'ayañ puediptati. Ukataw yaqhipax jaqinakat t'aqhisixa. Jaqin amtäwinakaparukiw luraptaxa. Jisk'itatak qallt'apxam Tatitur katt'ayasiñxa. Ukat jumanakax mayipxäta, Tatitur parlxayapxäta. Y Tatituxa yanapt'atamwa, ist'arakiniw mayisitanakamsa, jall ukhamarjamaw lurarakinixa. Ukataw iyawsañax jilti, juk'at juk'at jiltixa. Kunjams Diosaxa irnaqixa uksa uñst'ayapxarakita. Jumanaka amuyt'aptati. Kunapachatix iyawsañan jakañ qalltapta ukaxa, jumanakaxa yatiqapxätawa. Diosaxa taqi kun uñjaski. Jumanakaruxa, Tatitux uñjanixa purininiwa. Aynacht'askam saya. Tatiturukiw jumanakaxa katuyasipxamxa. Iyawsañax utjki ukaxa, Tatitu yanapt'itaniw, Tatitur katt'ayasi sasaw maynix arsxixa. Tatitu jakaski Diosächixaya. Jumanakax jisk'at qallt'asaxa, juk'amp jach'a katuqäwinak katuqapxätaxa. Nax Tatituruki iyawsäxa, yanapt'itaya sasina. Nayax uñjtwa kunjamti Tatitun yanapapxa, katuqawaytwa. Ukhamaraki jumanakarux churapxiristamxa. Ukat na wal Dios pagararït Tatituruxa. Qullqi tuqitxa, chiqansa, wal qullq awisax faltitäna. Janiw yaqhanakaruxa siriktixa, janiw qullqinïkt sasaxa, jan ukasti, Tatituruki parlxayrït oración taypina. Ukat Tatitun aru yanapitänxa, ukat uñjayätxa, ukat saraktxa, Tatituru femp makhatañaxa, wali askiwa. Maynix sarakipi, iglesiar sarsax cantaskiw nax Tatitur creetwa sapxarakipi. Pero janipi laka puntakipi arsupxix, chuyma manqhapanxa janipi iyawsaña utjkitix. Kunapachatixa kunjamatsa iyawsañaxa utjtatixa, wali jan walt'añapinïk, jan ukhax ña jiwirpachat, ukat ukax qullt'asxi, o askicht'asi uka jan walt'añaxa, ukhapi, chiqapuniraks Tatituxa, jall ukham jisxtanxa. Tatitut mayisiñax wali askichixaya. Jumanakax wali ch'amanakamamp irnaqapta, janay askichañ puediptati. Ukatxa Tatitur maytan katuytanxa, y Tatituxa luriwa, ukat uñjaptaw jumanakax Tatitun obrapxa. Kunakas jaqinakänch munaptaxa. Jumanakaxa, Tatitump mayar tukt'añ ukham munapxañamawa. Ukat jumanakaxa, Tatituruxa, jupar, jupa saparuki iyawsir jaqinakaw tukt'xapxätaxa. Jumanakaxa ofrendaptawa, oraptawa. Yaqha jan walt'añanakaw utjchi ukaxa. Ukat jumanakax amuyaptana, askicha ukxa naxa Diosat juk'ampiptwa saptawa. Nayaxa askicht'añ munta aka jan walt'añxa, Tatitun yanapt'ata, sasaw sapxañamaxa. Janiw na askicha, jall ukhamax utjañapäkiti. Jan ukasti, askicht'äwa Tatitun yanapapampi. Tatitun arux yatiñkankan churitani, askicht'añataki sasina, oracionana mayipxañamaxa. Nayr isthapt'asipxäta, Tatitur mayt'asipxäta. Jumanakan chuymamanx iyawsañax utjañapawa. Jumanakan pachsiñaw sasartix, Tatitu yanapachïtaniti, Tatitu luraspati, sasina. Jumanakax kunapachatix Tatitur chiqpachapuni iyawsapxäta ukaxa, mayat, mayat Tatitux yanapapxätam. Jumanakaxa tukt'apxätaw Tatitur iyawsirinaka. Chiqapachapuniwa. Kun jan walt'añ utjki ukaxa Tatituru. Kunaskpasay, kunakasta jan walt'añaskpasay, Tatitur katt'ayapxañamaxa. Tatitun amparapar katt'ataxa, Tatitut irnaqaskani. Tatituxa askicht'askaniwa. Uka taqpach iglesianxa, iyawsañaxa utjañapawa. Diácononakas, ancianonakas, taqi mayni iyawsaniñapaxa. Tatit jumaru nayaxa katt'aysma, jumaruwa confiyt'asirakta sasina. Mayipxam Tatitutxa. Tatitur katt'ayatak jakapxarakim. Chiqpachansa. Y Tatituxa luraniwa. Ukat yatipxätawa, uñjapxarakïtawa. Jichhatpach qalltapxam. Taqi iglesiankirinakaxa yatiqapxam. Jan iyawini, jumanakax jan iyawin sañan jaqinakjama amuyasiptax. Pero maynix siwa, kunats ukham sistas pastor, nax iyawsañanitwa sayu. Jan jumanakax aliqak ukhamak jakapxamti. Janiw nan iyawsañaxa utjkiti sapxtawa. Jan ukham parlapxamti. Mayipxam Tatituta, irnaqapxarakima. Tatitu. Nayaxa iyawstwa Tatituru. Janiw na jaqin amtaparux iyawskäti, Diosan amtaparuw iyawsäxa sañasawa. Kunapachatix maynix uka iyawsañampi sarnaq ukaxa, Tatitur alkatasaxa. Chiqpachapuniwa, Diosaxa, jakkasaxa, irnaqiwa taqi maynitaki. Janisaya iyawsañax a veces pist'achisaya, pero jumanakax sasipkañamaki, arsusipkañamakiwa. Ask'itakipasa, iyawsañaxa, arsusipkañamakiwa. Ukat ukaxa, uka iyawsañax jiltaniwa, jiltaniwa, wali jach'anakar iyawsañanakanixapxätawa. jakäwinakamanxa. Tatiturux ukat juk'ampirakiw alkatapxätaxa. Jumanakatix Tatitur chiqpachapin iyawsaptaxa, janiw Tatitux k'arïkiti. Y phuqharakiniw kuntix arsuwakiw ukxa. Jakkasaxa phuqhaniwa, lurarakiniwa taqi maynitaki. Tatituxa, janiw Tatituxa armasirïkiti. Yaqhipanakax janipi iyawsapkitixa. Ukatpï jilatanaka jichhaxa, jichhat uksaruxa yatiqapxätawa sapürunjama. Kunas juk'amp sumaxa. Y jumanaka yatiqapxam Tatituta katuqaña. Yaqhipanakax janixay puydiptatixa. Nayax Tatiturki katt'ayasix sasaw arsupxañamaxa. Y jumanakan iyawsañanakamax jiltaniwa. Jumanakax Tatitutxa katuqapxätawa. Ukatxa arsxapxarakïtawa, Tatitu nan obra luri nayaru. Tatitu yanapt'itu, jupaw ch'amanchitu, jupaw jan antutkituti sxapxätawa. Maya, paya, kimsa, ukhama Tatitux, ukhan uñst'ayasinixa. Ukatxa, yatiqtanwa, iyawsañäniña. Chiqpachapin iyawsañax Tatitunxa. Jiwasaxa iyawsaskañasakiwa. Chiqpachapin jumax jan walt'añ utjtam ukhaxa. Inas wawamax wali jayankchi. Inas wawanaka usutachi. Espososa. Inas wali awkistukchi. Kunaskpasaya problemamaxa. Mayat, mayata, jupaxa askichani. Janinaxa, naya nayraxam uñtkät, jan ukasti Tatituruki uñtax, Tatitu luraskanix sapxañamawa. Jupaw askicht'askani, uka jan walt'añxa. Jumanakax arsupxam iyawsaw sasina. Jumana jilanaka, iglesiankir jilanaka. Kunapachatix iyawsañama utjixa, juk'ampi jiltayapxam. Jumanakax iyawsañan jaqinakäpxañamawa. Jumanakax kusisatapxätawa, bendecitapxätawa. Nayasti. Nax kunapachatix jan qullqinikayät ukhaxa, kuna jan walt'añsnan utjitan ukhaxa, ukataw nayaxa ukham Tatitut katuqas, katuqasaw, wali iyawsañ jaqix tukt'awayxtxa. Jumanakaxa jisk'itat qalltapxam. Jisk'ita, jisk'itanakat, jisk'a yant'anakat, jumanakax yatiqapxam iyawsañinxa. Jumax janti yanapkitat yanapt'itatawa nayax iyawsmawa sasina. Janinax jaqiru alkatkät, jumarukinax alkatäma sañamawa. Chiqpachapiniw Diosaxa yanapt'arakitusa, sxapxarakïtapi jumanakax. Ukat jumanakax juk'ampi, juk'ampi iyawsxapxäta. Taqi kunasa qalltawayiwa Diosar iyawsañana. Tatitux yanapt'aniwa. Ukataw nayaxa aka arunakxa qhanañcht'apxsmaxa. Awisaxa inasa t'uka sarnaqarakstan, pero Tatitux jakaskchixaya. Jupaw lurixa sasaw sapxätaxa. Aka jan walt'añaxa, Tatituru katt'ayta, jupaw atipt'aytan, jall ukaw utjixa, kunapachatix iyawsañasax walt'atax ukhaxa, uñjtan Tatitun yanapap ukhaxa. Chiqpachapunsa. Watxa wali kusiskañawa, Diospagarañawa Tatitusaruxa. Mä, Nayax irnaqtaw nayatakixa, Dios pagarsmawa sasin. Tatitur iyawsañaxa wali askipï. Diosarukiw nax iyawsta, jupaw askicht'askäni sasina. Nayaxa iyawsmawa, jumaw yanapt'askitätax sasina. Tatitutakax janiw kunas ch'amäkiti, Tatitux taqi kunas facilakiw jupatakixa. Kutxa Tatitux katuqtan, katuqtan ukaxa, juk'amp iyawsañaw utjixa. Ukat facilakirakitanus Tatitur iyawsañaxa sasxaptapï. Ukham munaptati, ukhamaxa, Tatitut mayipxam, Tatitur iyawsapxam. Uka jach'a ch'aman Diosaru, aka uraqa alaxpach uraqa lurir Diosar iyawsapxam. Ukatx iyawsañaxa utjktataniwa, jiltapxarakïtaw ajay tuqinsa. Wali bendecitanakäxapxätawa. Amuyt'aptati, wali kusisitäpxätawa. Jumax iyawsañan jaqinakäpxam. Kunjamtix Pedroxa iyawskatayna Tatit Jesusaru ukhama. Pedrorux katuntapxänwa, pero Diosaxa waysünwa uka cárcel taypitxa. Jumanakax iyawsapxam Tatituru. Kunapachatixa iyawsañampi oración lurapkta ukax, katuyapkta ukaxa, Tatituxa luriwa. No importa, aynacht'asksaya, jichhüruxa aynacht'atwa, pero qharüruxa, Tatituxa irpsutaniw uka aynacht'atatxa sasina. Jumanakax yatiqt'apxam iyawsañaxa. Jupax irnaqiwa, Tatitump sarnaqañaxa wali aski atipt'äwin jakañawa. Yaqhipanakaxa iyawsañänit sapxi, pero iyawsañaxa chhaqtxipi.